Buen día a todos, bienvenidos al canal. El día de hoy eh, quiero mostrarles esta espectacular suculenta. Miren, es una maravilla, es una hermosura. Y obviamente, pues, aparte del color, es este tipo de hojitas, ¿verdad? Lo que llama mucho la atención. Eh, les presento esta, es una Echeveria Runioni. Topsy turvy pero antes de continuar, quiero contarles que esta, esta, esta suculenta es una mutación que se trabaja en un laboratorio, o sea, no la vamos a encontrar en, en la naturaleza, porque la reunión y la estándar, la, la normal, esa eh, lo que tiene es que. Eh, las hojas son parecidas a estas. No son tan curvas como esta, sino como esta que está aquí, esta, esta de aquí. Y de, de, y de esa es donde sale eh, ya trabajada en laboratorio, sale esta, la Topsy Turby. Entonces, eh, esta es originaria de México. Y con respecto a la luz, fíjese pues, con respecto a la luz necesita luz filtrada o semi sombra. Pero el problema es que si queremos conseguir tonos, por ejemplo, verde grisáceo, tendría que estar expuesta al sol. Eh, esta la tengo expuesta al sol directo. Entonces por el momento no he tenido ningún problema. Solo voy a dejar que pase el avión. Como les decía, eh, yo la tengo expuesta al sol directo. Ahora bien, si vemos que las puntas de las hojas están quemando, es porque le está afectando la la demasiado, demasiado la demasiada luz solar. Como todo esto, aquí lo que estamos haciendo es experimentar pero tratando de no estresar, estresar la planta. Entonces la llevaríamos gradualmente al sol y vemos cuál es un comportamiento. Como les digo, esta, esta está a sol directo y no me ha dado problemas. Pero si nosotros vemos que sí le empieza a afectar, como les digo, en las puntas de las hojas o en las hojas, en otra parte de las hojas, pues tendríamos que moverla a un lugar donde sea menos eh, la iluminación que reciba eh, no tolera las bajas temperaturas entonces eh, para evitar un problema serio o estrés pues lo que vamos a hacer es que la vamos a resguardar cuando las temperaturas pues estén estén bastante bajas sin embargo lo que vamos a hacer también es que vamos a supervisar cómo es su comportamiento eh, la altura son aproximadamente esta pues está empezando pero serían aproximadamente 30 centímetros de altura y unos 50 de, de ancho eh, en, en todo esto sería en etapa adulta verdad pues si se dan cuenta aquí ya, ya empezó a estirarse estas de aquí también entonces ya más o menos empieza ya a, a crecer. El sustrato debe de ser poroso y vamos a regar cuando esté completamente seco porque no tolera eh, mucha mucha humedad. Entonces eh, regamos cuando esté completamente seco. Esta la regué ayer, pero como está al, directamente en el sol Ya Ya se va a acercar Entonces eh, generalmente lo estoy haciendo Cada tres días Porque como les repito Con la cantidad de, de Iluminación que recibe pues Se seca muy rápido el sustrato Entonces Tenemos que regarla Cuando esté completamente seco el sustrato Para que no tengamos problemas de hongos Fíjense que ella florece en primavera y verano. Y sus flores son, son muy hermosas porque son eh, en forma de campana. De un color naranja rojizo. Entonces, ha de ser esta todavía no me ha dado, pero espero ya muy pronto lo sea. Eh, al momento de tenerla al sol directo, lo que vamos a lograr es que haya un cambio de color, de tonos. Entonces, eh, y obviamente eh, la intensidad disminuye si recibe la, si la cantidad de iluminación que va a recibir es poca, pues la intensidad de color va a disminuir. Entonces, eh, como les digo, aquí tendríamos que experimentar sin llegar a que sufra mucho para ver cómo, cómo se comporta con respecto al sol directo. Cuando reguemos lo importante es no, no mojar las hojas por este mismo problema de, de los hongos. Se supone que cuando está expuesta al sol directo su tono verde es más oscuro y tira un verde, un verde grisáceo. Pero ya con este color está muy bonita. Bueno, a mí me gusta mucho este tono. Ahí. Entonces realmente es una es una plantita fácil de cuidar, y como le di, y como les vuelvo a repetir, eh, experimentamos con ella para ver cómo se comporta y lo que vamos a lograr, si es que se adapta, porque obviamente hay lugares donde el calor es más fuerte que otros, pues llegaríamos a tener una, una combinación de colores muy hermosa. esta esta suculenta se, se puede reproducir por medio de semillas, esqueje de tallo y esqueje de hoja. Entonces, eh, por lo demás, es una planta exageradamente hermosa y es que realmente las hojas, como las hojas salen del centro, ¿verdad? Entonces miren cómo se van colocando, se empiezan a doblar y terminan... Miren esto, es que es increíble. Bueno, entonces eh, gracias por acompañarme, que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias y si Él lo permite les traeré nuevo contenido más adelante. Hasta luego amigos.